Chivis, ¿cómo están? Ya sé, es muy difícil para caminar porque soy una sirena. Bueno, si ven, soy una sirena completamente. Con un vestido raro. Bueno, así. Bueno, ya sé, escuchan unos ruidos porque es que están viendo algo. Chivis. Es que les quería decir que mañana los iba a ver para que filme este video porque es que, miren, hoy no puedo hacer la video porque es de noche, miren, es de noche y mañana, ¿saben qué? Me van a ver. Entonces, chao, mañana me van a ver arreglada y obviamente con un bikini, obviamente, porque como voy a ir así, oh my god, es what? Bueno, entonces, chao para mañana, porque tengo que irme a acostar. Chao, mañana nos vemos. Besitos. Les quería decir antes, como si quieren ver la otra parte, tienen que suscribirse a mi canal porque mi canal es súper cool. Bueno, nadie me dice que es cool, pero yo sí digo que es cool. Bueno, si quieren ver la otra video, tenemos que llegar a los suscriptores como hay por ahí de 20, sí, tampoco tanto porque a mí no me gusta tanto. Y de like, sí, como por ahí 30. Bueno, espero que les haya gustado este video. Mañana, ¿saben qué? También, miren, para que sepan que es más fácil, pongan en la campanita así, ¡pup! Ya sé que no está, pero ¡pup! Imaginario. En la campanita la tocan, pues obviamente en el celular o algo así. Y después no se van a perder ningún canal de mí. Vamos a comenzar. Bueno, hasta mañana, mejor dicho, porque es mañana. Chao.